Númeru moras la hada'et iha Timor-Leste aas. Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé ho númeru moras la hada'et aas, kauza husi hahán importadu ne'ebé maioria kontein formalin no hahán balun liu ona prazu, maibé operadór ekonomia sira kontinua fa'an ba konsumidór sira. Inspetora Jerál ne'e afirma papél AIFAESA nian importante atu kontrola hodi hamenus hahán ne'ebé liu ona prazu iha merkadu, no operadór ekonomia sira bele fornese hahán ne'ebé di'ak no saudavel ba konsumidór sira, tanba konsumidór sira iha direitu atu hetan hahán ne'ebé saudavel. Ita-boot sira hatene katak moras krónika ka moras la hada'et sira-ne'e maka saida? Moras hipertensaun, moras korasaun, moras diabetes, kankru. Ida-ne'e relasiona nafatin ho ita-nia estilu moris. Estilu moris signifika katak ita-nia dieta sira-ne'e la apropriadu, ita-nia konsumu ai-han ida ne'ebé maka instan, hahán ne'ebé maka ready, preparadu ita bá han de'it. Ita haree katak ingredientes lubuk ida maka iha ita-nia hahán sira-ne'e, i no mós ita-nia produtus ka ita-nia temperus ne'ebé mak ita uza ne'e ingredientes oioin de'it. Entaun signifika katak ita-nia moras ne'ebé mak ita atu hetan mós depende ba hahán sira ne'ebé ita konsumu. Odete esklarese iha inísiu Timor-Leste ukun an moras hada'et mak aas, maibé iha tinan 2015 to'o mai agora, moras la hada'et hanesan tensaun aas, moras kankru, stroke no raan midar mak aas, tanba komunidade kuaze konsumu hahán importadu ne'ebé ladún saudavel. Timor-Leste, moras la hada'et okupa númeru ne'ebé mak aas. Se ita kompara ho ita-nia independénsia foufoun, iha 2022, ou 2002, mai 2003 to'o iha 2010 sira-ne'e, ou 2008 sira-ne'e, ita haree katak moras hada'et maka sai númeru ida ne'ebé maka boot, hanesan moras malária, moras TB, ne'e moras ne'ebé maka okupa númeru ne'ebé boot. Mas depois de 2015 mai leten, ita komesa haree ona katak moras la hada'et maka okupa fali númeru ida ne'ebé maka aas liu, ita kompara ho moras hada'et. Atu prevene operadór ekonomia sira labele kontinua fa'an hahán ne'ebé liu ona prazu no hahán ne'ebé kontein barak ho formalin, AIFAESA presiza halo kontrolu ne'ebé másimu, nune'e konsumidór sira ka komunidade labele konsumu hahán sira ne'ebé liu ona prazu, hodi hamosu moras perigozu ne'ebé bele habadak ema nia moris. Dilman Suzeti, GMN.